Gurúfor bútore kessú gorí no zanileyó link ín ekkán gorí share goró. Buijjó né? Sirif ekkán zagattí diyón de mui tuáñrare, yián Facebook. Link gán share goró. Hár zagar mazé onorattí TikTok tákok, Facebook tákok, Twitter tákok, Instagram tákok, beggíla share goró. Buijjó né? Ére mui ziyán honor gán yián hoói diyóm, lekí diyóm. Ziín fustar dibar asé, ín diyóm mui, ar kessú gorá no foribó. Onora uggúa uggúa faillé like goríba, yián onorar monca, onorar icca. Share goró. Buijjó né? Share gorí no zanódde óile honíkattí fusár lo. Meérbani gorí gorí gurúfor mazé bóri de manúic báiyain beggúnor hoómoti, beggúnottú de mobáil asé. Yián óile goró, honó ocubida nái. Foicá no fúrar yiánor mazé. Buijjó né? Gumra goilleyó nizor luksán, share no goilleyó nizor luksán, fíkire tákileyó nizor luksán, beggín luksán. Tóile share goródde óile zobinor, koumor, zatir, koumiyotor beggílla faida. Mui ziyán lekór asé, yián lekí diyóm. Duniyar ummoti Islam YSC 9 October ibár din nizor amir, nizor fous, nizor Rohingya Salvation Army, ín beggúnolla hoó giyé hotá ere. Dua gorá giyé, ar 9 October mamela yiánoré tulí dóra giyé, ar aros gorá giyé. Urdur mazé lekkón de kalla engole, hé hon tonsolin, hé hon gorí fare. Ekkán video lamaiyé yá, conference goijjé de, 7 tarikká 10 mac. Ilakaye, yiánor babote ekkuri sóbar mazé zasé, ilakaye mazé zasé, íte kessú hotá hoiyé. Añára tó ítare, Rohingyar babote hoiyé hotá, video tó, paper tó request goijjé. 5 tarikká hoiyé añára hotá hín, añára video lamai gurúfot hoiyé tó. Te híyanor babote ere kessú no hoó de yiáno sóge dahá zar. Te híte mingkoi tong, títe, discussion goijjé de ere bútore zasé. Annu peiya de lumiyoyi zin hodún, tarár Thailandor bútore manúic asé, hínor babote tole nenga tagga le adde. Tar uggúa maincór hotá hoiyé, lumiyo temiyo hín goiyé. Mui buzó modde ki lumiyo temiyo. Íbar nam no hoileyó lumiyo temiyo mani tammai atho athar hé isá gorí hoiyé ba, hotá yián bála isára. Mui buzó modde ki lumiyo temiyo. Te hínore ókcuk gorí, kakui gorí, monti, milai aní farer hodde hotá híyanor mazé, tar hotár mazé endilla ekkán lot fazar. Decór tammai atho athalai ar fidin, hér bútore hotá hoiyé de, hér bútore zasé, mane, Thailandor lumiyo ókkolore zasé, te zasé, thonsu goijjé, beggín aibolla, amottó mili aibolla. Tóile zin mili aiccé hín, ze tar monti aiccé de manúic hín, fati ókkol beggínore cizu goijjé. Toi chonsa adde, decótta beggínore zasé, nenga tagga ranni li adde zasé, te fófong gorí ham gorí zar hodde zinis yiánor mazé, omro mo hodde yiánor mazé hoói de hát diriya. Hotá híndilla ya, asóli hotá hoilde foila sátor mazé, gonzor mazé, indi hotá hoibo aite, lumiyo temiyo tammai atho athale adde zasé mani hodde híba zasé nam no hoóruwa, lumiyo temiyo hodde híba honnúa. Lumiyo temiyo héng hoi baade, Thailand sára bore logiyo goi, mamela. Te mui buzó modde ki lumiyo temiyo tammai atho athale zasé dec, yiánor uore zasé, amar mottó ítar hotár bútore aidde ki, Thailand sára lumiyo ókkolor zasé mani, zendilla age silun niye gorí aiccílam, ehóno mumikká ai fúfong gorí aiyó. Te lumiyo temiyo tammai ingar hotá liyate zasé, hé hísab gorí te zasé, Thailand sáre usong goitto sar falla atin. Óde óde añárálla ekkán na tafaki híndilla, óibolla, gorí aibolla, suc híndilla falla, híyano luwa zaba hotá. Tói ne? Tóile amottó foila sátor mazé ki hoiyé, lumiyo temiyo. Lumiyo temiyo hodde íba zati honnúa. Híyan to clear no gorí, híyan to hoi no farir. Mogor ere lumiyo ba taiyór babote hotá no hoó. Lumiyo ba taiyór babote hotá hoito, tóile buzí faittam de ki, zati honnúa hondilla, decótta hondilla gorédde yián. Lekin yián buzí no farir de ki lumiyo temiyo. Lumiyo temiyo héng hoilé te Thailand sára bore logiyo goi. Te lumiyo temiyo zasé tammai nenga tagga le adde zasé mane omrong óiye tammai atho athaloi. Omrong ói baade yiánore zasé mane cínle gorí bolla Thailand sára lumiyo ókkol beggín fúfong ói. Silun niyére zasé age zendilla accíl híndilla. ပါဝင်လှုပ်ရှားမှု óibolla hoódde tatthuang gorír, ar no paiya liya de zasé decóre thutham goríbolla, decóre zasé mani mei dibolla, ite thonsu kua gorí diriya. Híndilla híndilla hotá koluwa hotá hono moza nai. Hono fuador hotá no ówa, aijjó de hono apre no aiya. Añára de pebar lamai, mogor yián apre nomuna yián hoito mone hor. News or mazé, pebar or mazé lekí de hísabe, news or mazé zanai de hísabe, hotá ítare tatthuang ragi de hísabe, hoagi de hísabe, yián or mazé zasé tati de hono aijjó boyan no lame. Last conference ar uggwá táki fare, buror agottí, híbar mazé zasé te cóña goille cóña gorí fare, ote lager kalla ibar mazé te zasé lumiyo tamiyo tammai atto atto ale zasé nenga tegga loi. Mani, naingori adde aiccé hodde, hotá yián. Heddur hoi de bana. Lumiyo tamiyo honna diba hon zadi diyan no ho. Oto ene ere Islam basarir babote hotá no ho, basarir babote hotá no ho, lumiyor babote hotá no ho ba. Ite decor sibaror babote, nenga tegar babote, annu faiyar babote, decor komore zasé mani, fupong gori atte, silun niye gori tarare matat de, tar fuañti taibolla, tar fuañti aibolla. E hotá hín eriya. Agot nan zasé hoto fupong gori jinis yiánore gori zai fariba ne. Hotá óilde híndilla eriya. Tarfore yó are hítar gan híte hoi zargoi. Lumiyo tamiyo hodde iba honnúa. Yián clear no gorí de talla, hotá hoi no fare re tar. Age sai monti, conference ar uggwá duwa táit fare monti, bút aite aite. Setella bengor ekkuru 6 tarikká ne ho tarikká óibo de falla zate bút. Yar agottí te